Imphal Municipal Corporation IMC na konba mafamsingda kanglol kaina parking piduna lanna sel tallibasingi matangda akhannaba mityeng ama changduna yengsinbinaba Manipur Governorda Thangmeiband Yumnam Leikaida Khagembam Shamungou kouba meeoi amana cherol piduna taksinkhre pisinkiba cherol aduda IMC Traffic Police ki SP amadi City Police ki OC in charge singdasu copy tauri Governorda pisinkiba cherol aduda IMC na kanglon konba mafamsingda kanglol kaina parking tauhanduna miyamda parking fee lauba asima yamna laibak thibani hairi khongthang asina miyamda chauna khudongchadaba kaya mayokna halle haina palladuna oiriba fibam asima miyamgi hak khongaunaba amadi manghanbani haina laudaba ngamloi IMC gi manungda koliba kanglol kaina parking fee lauduna gari khamhalliba amadi lona yadaba thabaksing Tauriba asi lefalaga Governorna mari lainaba singda pautak pibiyu haiba wafam thamladuna IMC da haiduna IMC gi karamba mafamsingda parking tauba yabage haibasu miyamda khanganbaga loinana kanglon chumba thabak sing paikhatnaba khongthang paikhatpiyu haiki lona yadaba thabak tauriba miyamdagi lana parking fee lauduna miyamgi lamsingda gari khamaliba sing asigi mathakta logi oiba lokhatham thokpa action sing lokhatpiyu Nakai sengba policy ama sembiyo amadi miyamna thengnariba khudongchadaba sing kokhannaba thabak paikhatpiyo haiba wafam Governorda pisinkiba cherol duda pankhi